E mester claridad sobra nos no por bay cera aña escolar, nos no sa, e docente no sa ki ta pasando na SPO na Traimerdia, kico lo ta nan futuro. Anto e momento ey mi a pidi un bijeenkomst cu a ser otorga mirando tempo. Sigur cu si, pasobra na e momento ey bo no por ta tin un openbare vergadering, pasobra nos sa un openbare vergadering no ta cuestion di un par di minuut, e cuestion di e por bay dos dia mes den e concepto aki. I sigur mirando e uitkomst di e bijeenkomst kuantu orador tabata tin na e momento ei, e dia ka papia ei nos no la alkansa i su mañan e hendenan lo a biaha pa IPKO. Koleganan di mi ku mester a biaha na e momento ei a kansela nan buelo, posterg'é pa un dia despues pa nan por a keda e bijeenkomst. Pero naturalmente nos a tin di oposishon ku a manda pidi nan a sali ku un wega pidi un over un OV. Pero nan tur ta ku maleta e momento e kaba den outo i ami no ta kai den e wega nei, nos a keda ku nos bijeenkomst i asina ei pafó Traimerdia e SPO tur a haya un bista kiko ta pasando. Naturalmente e respuestanan ku nan a risibí dje minister den e bijeenkomst no a kai na nan agrado, pero e momento ei nos a wak nos a topa mas manifestashon, mas rabiamentu i ora ei ami ku kolega Andy huntu ku kolega Tevreden nos a disidí di hasi un otro aanpak sobra Na e momento aki mi ta kere nos mester pas den enseñansa. Ora bo tin pas y bo logra traha cu otro, dialoga, mi ta kere bo ta haci miho cambionan pa enseñansa. E momento ey nos a haci bishita pasobra nos haya tur e informacion di tur hende. Nos a bay SPO Sabaneta, Brazil, unda cu nos a wak nos mesun wowo. Lamentablemente mi tin cu bisa esey un gebouw bunita, nechi di pafo, pero paden e no ta e gebouw ku lokual ku mester ta pa un skol di ofishi. Bo ta kunsa ku e werkplaats ta muchu chikitu. Den e kaso ei, esei ta e kurason. Mesko e ta hasi mi kòrda e proyekto di hospital, unda ku nan a traha hospital, pero nan a lubidá di traha e operatiekamer. Wel, den e kaso aki nan a traha e werkplaats einan unda ku ta e praktijk lokal di e muchanan, e e ta un pida chikitu. Ta kisa ni mitad di esakinan pa tur mucha hinka den dje. Bo por hinka, un máksimo por hinka ta djesun mucha, djesdos mucha. E ta di lamentá pasobra esei ta e kurason di un skol di ofishi. E mes ta amplio ku tur su materialnan i e ta hopi limitá. E lokalnan tambe ta hopi chikitu, karga djes pa djesdos mucha, ke men e no por bai mas ku djesdos mucha den e lokalnan. Asina nos a sigui wak mas mankament, falta e greenhouse, e no ta tin un zal den e momento ei, e pobernan kier a hasi un. Un magazijn, un gym local cu no ta adecua, ta un gewoon lugar chikito, ta bo por a haci zumba so henter dia lo den dje, ke men practicamente deporte no ta tin, ke men y ora bo puntra kico ta ta e esencia di con e localnan ke a bira asina, e ta bisa cada bes usted a corta y corta pa por a yega, pasobra e presupuesto ta ta tiki pa traha e scol, pa por a yega na e scol. Esaki ta E Arubiano, bo website.